Ku hopi satisfakshon nos por a mira e resultado di e expression of interest ku a konkluí ku ta tin un gran kantidat di kompanianan, alrededor di 28 kompania ku a ekspresá interes den e proyekto di e parke di molina di biento na Rincon, un ekspanshon di nos kapasidat pa generá elektrisidat atraves di molinanan di biento. Un vishon ku a kuminsá ku e parke di molina di biento na Vader Piet. Awor ki ku nos ta den pleno transishon energétiko, desaroyo, invershon den nos empresanan manera web i Elmar. Awor aki ku ta bin e proyekto di gas di Eagle LNG. Mirando tur loke ta wòrdu hasí pa nos por no solamente kana rumbo a e transishon energétiko, e desaroyo, e inovashon energétiko, pero tambe pa nos por generá elektrisidat, produsí elektrisidat hopi mas barata i mas limpi pa nos medio ambiente. Nos ta mira ku grato plaser e konklushon eksitoso di expression of interest i awor aki nos ta bai pa e siguiente, ban bisa, ronda, unda kuminsá konkretá e proposals, e request for proposal, pa nos por logra realisá e proyekto aki. E konvershon di WEB a base di gas, ku e proyekto di Eagle LNG. E ekspanshon di molina di biento, e parke di molina di biento. E desaroyo ku mas solar parks. Aruba lo ta un pais lider den henter inovashon i desaroyo di nos polítika nashonal energétiko, resguardando e prinsipio fundamental ku a base di energia limpi, energia sostenibel, renobabel i pagabel.